Teliamura Mandal Committee ni saktharmungbai CPM tai Congress haste hapangno kebengwi koksilsamung rwmano tui Khwlaijakha Michil manjakha BJP Teliamura Amstai Committee ni adongro Ashalni Jolimung Michil Khwlaijakha Teliamura Amsayo Ashalni Michil Chengjakha BJP Teliamura Mandal Committee ni habanok buskani simi chengai Khwlaijakmani a Michil rogo kobongma lukurok phaimanjak phaimani nukjakha Teliamura ni simi hiranmani kokthum Chini Khorang